Dobri gosti sa došli, neka snjaka zavali, veselta ni dareki, na gori i planini, otvori niti svega, čuj svega i pesenta, pozdravani prijemi, strujno vino počerpi, neka to zidom da grej, tvoja ta duša da bej, zdrave to da pazi duk, da tera tva se kivnuk, neka Bog blagoslovi i žo